Aña nobo, prioridat nobo. Prioridat Januari 2022 ku e título Maneho di bo finansas durante di krísis. Un revista kargá ku informashon balioso manera semper bo a kustumá. Algun di e tópikonan lo ta, Kiko mi mester hasi pa baha di peso? Bo ke sa esei i mas? Kiko mas? E poder di un aktitut positivo i tambe E segundo binida di Kristu, kon, ki dia i pakiko? Tur esakinan lo bo haña den bo Prioridat di Yanüari 2022. Buska di bo awe mes. Pa pregunta òf pedido, app nos na 685 40 37. No lubidá di skucha nos tur djadumingu live riba Radio Delta 92.7. Prioridat! Prinsipionan di bida na alkanse di tur. E famia ta e promé espasio edukashonal pa hende. E ta e ambiente iremplasabel pa e kuido, protekshon, sobrebibensia, sosialisashon, edukashon di balornan ku e meta pa produsí komportashon saludabel di tur su miembronan. E Ensiklopedia di Salú i Edukashon di e Famia ta konsistí di kuater tomo ku ta wòrdu elaborá dor di spesialistanan prestigioso pa trata e nesesidatnan di e famia moderno. Un obra esensial pa prevení enfermedat i produsí hogarnan felis. Den un lenguahe fásil pa komprondé, e ensiklopedia ta ofresé estudionan profundo tokante e salú integral di kada miembro di e famia, e kuido di e mama promé, durante i despues di embaraso, e preparashon pa e parto, e kuido di e baby i durante di su promé añanan di bida, inkluyendo e ambiente, e nutrishon, desaroyo físiko i problema sikológiko, e salú seksual di kada integrante di e hogar, desórden seksual di e hòmber i e muhé, solushon pa konfliktonan matrimonial. E obra ta kontené informashon di mas ku kuatershen enfermedat i nan tratamentu natural médiko o di sirugia, inkluyendo konsehonan práktiko pa alkansá e bienestar físiko i emoshonal ku ta aportá na un bon ambiente familiar i relashonnan optimal paden i pafó di e hogar. E ensiklopedia ta presentá grafiknan, blachi di informashon, ilustrashon i tabèlnan komparativo ku ta hasi e lesamentu i komprenshon di e diferente kapítulonan mas fásil i agradabel. Salú i edukashon pa e famia lo yuda bo konosé bo sernan kerí mihó i prepará nan pa e futuro di un forma sano i konstruktivo. Kalidat di bida ta nifiká disfrutá di salú, edukashon i amor den famia. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Aña nobo, prioridat nobo. Prioridat Januari 2022 ku e título Maneho di bo finansas durante di krísis. Un revista kargá ku informashon balioso manera semper bo a kustumá. Algun di e tópikonan lo ta, Kiko mi mester hasi pa baha di peso? Bo ke sa esei i mas? Kiko mas? E poder di un aktitut positivo i tambe e segundo binida di Kristu. Kon, ki dia i pakiko? Tur esakinan lo bo haña den bo Prioridat di Yanüari 2022. Buska di bo awe mes. Pa pregunta òf pedido, app nos na 685 40 37. No lubidá di skucha nos tur djadumingu live riba Radio Delta 92.7. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Un felis i dushi atardi nos radioyentenan i nos oyentenan ku ta sintonisando nos live via di nos. Página di Facebook Prioridat, Radio Speransa Kòrsou, ATS, Ainda Tin Speransa. Ami Renisca Mutil ta un goso pa mi ta huntu ku bo den esun programa di bo revista Prioridat. Kon a bai ku bo siman? Kon a bai ku bo wikènt? Ayer anochi nos tabata tin un programa oyente estundushi vigilia tabata tin. M'a disfrutá dje kos aki a lo máksimo. I awe nos t'ei un bes mas ku bo revista Prioridat. Abo ku ta skuchando nos pa promé bia i bo ta puntra bo mes kiko e revista aki ta enserá. Mi tin ku bisa bo oyente, e revista ta un revista edukativo. E ta yuda bo superá opstákulonan personal. E ta yuda bo den bo área di salú. E ta yuda bo den área di famia. E ta yuda bo konosé Dios mas djaserka. E ta un revista distribuí pa Iglesia Adventista, anto pa luna nos a distribuí mas ku 400.000 di e revista Prioridat na diferente idioma. E ta bin na spañó, ingles, franses, hulandes i tambe nos idioma natal papiamentu. Pues, si bo ke bo revista Prioridat, bo por app na 685 4037 òf bo por aserká kalke konosí famia adventista, pasobra e ta distribuí pa Iglesia Adventista, pero e no ta mara na religion. Manera semper nos ta bisa, Dios a muri pa hende, e no a muri pa religion. Anto e revista Prioridad su informacion ta pa un y tur. Ora bo mes lese bo ta sa, oyente. Anto awe nos tin otro topico sumamente interesante. Aha. Awe nos ta ban papia, oyente, Kon pa bo por drecha bo matrimonio? Interesante, no? Bo ta na pagina 20 di bo revista Prioridad. Manera mi a bisa bo, e ta un revista sumamente edukativo. Dus parando ketu na estadistika ku praktikamente di shen hende ku kasa, 73 ta divorsiá, bo ta puntra bo mes, matrimonio ta kos ku por drecha? Ta kui puntra? Ta dushi preparashon pa e fiesta, dushi preparashon, bo sa e pa hasi inter evento. Pero despues ora kasa ku ora ku turbulensia kuminsá, no ta tur ta survive, hopi no ta survive. Anto e pregunta ta bole bin, bo por drecha bo matrimonio? Si bo ta e tema aki interesante oyente, no tene pa bo so. Like, share e video aki. Yama un amigu, yama un amiga, yama un hende pa bis'é skucha bo programa di bo revista Prioridad pasobra awe e ta trata drecha bo matrimonio. Nos stay back un djes. Aña nobo, prioridad nobo. Prioridad Januari 2022 ku e título Maneho di bo finansas durante di krísis. Un revista kargá ku informashon balioso manera semper bo a kustumá. Algun di e tópikonan lo ta, Kiko mi mester hasi pa baha di peso? Bo ke sa esei i mas? Kiko mas? E poder di un aktitut positivo i tambe e segundo binida di Kristu. Kon, ki dia i pakiko? Tur esakinan lo bo haña den bo Prioridat di Yanüari 2022. Buska di bo awe mes. Pa pregunta òf pedido, app nos na 685 40 37. No lubidá di skucha nos tur djadumingu live riba Radio Delta 92.7. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos t'ei bek huntu ku bo oyente, nos t'ei bek ku bo revista Prioridad ku e tema Drecha bo matrimonio. Ta posibel drecha bo matrimonio? I mi ke invitá bo tambe oyente pa bo pasa na Servisio Edukashon Hogar i Salú aya na Plaza. Pasa akinan oyente pa bo por buska bo material. Nan tin un material di famia sumamente interesante. E ta intitulá Apesar di nos diferensha, mi ta kasa ku bo atrobe. Tin esei, tambe tin e arte di komuniká, tambe tin diferente otro materialnan di famia ku mi sa sigur ku ta hasi e diferensha. De paso oyente mi tin ku bisa bo, wak, pa bo tin un pais optimal e ta kuminsá den bo hogar. E hogar ta e nèshi, e hogar ta e fundeshi, e ta e reis di tur lokual ku nos komunidat ta konsistí di dje. Pa para ketu n'esaki, oyente, pues ta p'esei nos ta menshoná, buska material, informá bo mes i Servisio Edukashon Hogar i Salú ta amplio di esaki pa abo. Bo por pasa aya na plasa, serka nan na plasa i nèt den e entrada ku bo ta drenta banda di bòrchi bus, bo hisa kara wak ariba, bo ta mira e kiosk kaminda bo ta haña e representantenan di Servisio Edukashon Hogar i Salú kla pa sirbi bo. Òf bo por app na 685 4037 i nos lo konektá bo ku un di nos representantenan. Ok oyente, bo a kaba di like, bo a kaba di share, nos tambe ta hasi e mes un kos aki pa nos ban drenta den nos tema. Pero promé ku mi drenta den mi tema mi tin ku manda mi saludo. Awe tardi oyente mi tin ku manda saludo pa un hende masha speshal mes, ha. Ruthsela Presilia a kumpli aña! Chela felis atardi mi sa ku bo a disfrutá di bo dia a lo máksimo, uhum mi sa, mi sa Chela. Mira ki Dios sigui benshoná bo grande grande grandemente Chela. I tambe mi tin ku manda saludo pa Oswald Virginia, Oti, bo mes sa ku Dios ariba tur kos ta sali bon. Bendishon pa bo, Oti. I tambe mi Regia Hans, felis atardi mi Regia, Jos, Marjorie, Madeline Sambo, Jenny, un i tur ku ta sintonisando nos i abo tambe ku a kumpli aña, bendishon i Dios sigui kuida pa bo, prosperá pa bo. Bo mes sa ta un kapitulo nobo. Dios sigui cuida pa bo grande grandemente. Y mi no por laga atras tambe Shurena, Shumaisri, Daniel, Winster, ah, Gregory, Virginia. Feliz atardi pa boso. Ok, oyente, awor nos a manda nos tema. Na pagina 20, e, e artículo aki ta skibí pa Pedro y Cecilia Iglesias. Y Manera bo a bin ta kustumbrá último tempu kaba, ora bo tende tema di famia bo sa kaba ken ta huntu ku mi. Dus eigenlijk mi no mester ni introdusí el, eh. Mi tin ku gewoon lag'é kuminsá papia, bo no ta kere oyente, pero oke, no, laga mi introdusí. Henry, felis atardi! Bon tardi oyentenan i televidentenan. Ta un plaser un bia mas pa ta den e programa. E tópiko di e luna aki ku ta interesante ta drecha. Wak, wak, mi a haña ku e por tabata por drecha matrimonio, pero aki nan nan a konfirmá ku ta drecha matrimonio. Interesante. Anto hopi bia esaki ta loke ku nos mester kere. Loke bo kere ta sosodé. Bo matrimonio por ta den ki difikultat ku e ke si tur dos banda ta kere ku kos por drecha, kos ta drecha. Pasobra dos hende ta forma un pareha, anto si tur dos banda eigelijk ke pa kos kana na un manera ku tur dos ta disfrutá di bida i e famia kompletu, Mester tin semper e deseo di dos banda. Anto bo sa Pedro cu Cecilia Iglesias Henry ta ponele cla den e revista. Pasobra nan ta bisa den nan introduccion cu nan ta biaha na diferente ciudad. Anto nan ta bisa cu den diferente ocasion nan a mira cu Yen bia hende bo ta mira, no, asina aki, nan ta mira diferente lugánan ku ta renobá kosnan. Por ehèmpel, bo tin un problema ku oloshi, bo por drech'é. Problema ku sapato, bo por drech'é. Anto na diferente kaminda nan ta mira bòrchinan, unda parti ku nan bai tin un kaminda ku nan ta haña bòrchi ku ta renobá algu. Anto nan ta bisa akinanan ku tabata tin un momentu kaminda ora ku. Nan a mira esaki, anto nan a disidí ku nan tambe ta pone un bòrchi dilanti nan kas ku ta bisa, Ta drecha matrimonio. Awor, e ta bisa ku en sa ku nan si lo hasié por nada òf no, manera nan a mir'é den otro pais ta, te nan a bisa ku nan ta kere. Pero mi ta gusta nan ideologia, Hendrik, ke ta bisa ku nan matrimonio, meskos ku tur otro kosnan di bida humano, Na sierto momento mester di drechamentu. Kisas den hopi kaso no ta duna drechamentu di e matrimonio importansia ku por ehèmpel ta duna drecha outo ora e daña. Anto ora nos bira malu nos ta kore bai dòkter pa buska kurashon. Bo sa Henry, mi a gusta e pida aki. Pasobra ora bo bira malu bo no ta bisa laga bo muri tòg? No, Bo ke si drecha. dokter, si no. Si bo auto daña, bo ta pasa tur tipo e mecanico prome cu bo tuma e decision cu bo ta bisa bo ta bende e auto. Ta vooral si ta un auto cu bo stima, mi ta bisa bo, bo ta keda cuid'e, bo ta service'e, pasobra bo no ke perde bo auto. Awor, e problema ta bin awor, Hendry, of e pregunta ta bin awor. Dikon ora di matrimonio nos no ta hasi meun kos? Simplemente pasobra hopi bia nos ta pensa ku e yerba ku no ta den bo kurá ta mas mihó ku e yerba ku bo tin den bo kurá. Anto ki ta sosodé ku hopi bia bo ta bandoná bo kurá bai kome yerba otro kaminda, bo ta yama ku mal di barika ku tur tipo e kos pasobra a resultá ku e yerba no tabata loke ku bo a spera. Wak, tur kos ku un hende ta drecha, Reniska i tele i radio oyentenan ta bo kos di balor. Si bo ta duna algu balor, ora ku e tin un problema bo ta drech'é so bo no ke pèrd'é. Ke men ku hopi biaha e problema den matrimonio ta dependé e balor ku bo ta duna e relashon ku bo pareha. Si ta un relashon, por ehèmpel, bo ta konsider'é komo unu ku bo mester di dje pa boso keda kompartí bida, unu kaminda ku bo a primintí ku lo bo keda kuné pa semper, pasobra Beibel ta bisa bo tòg, manera te riba dje revista, Loke Dios uni, no laga hende separá. Ora bo tende e kos ei, bo tum'é na serio. Ora bo mira ku, por ehèmpel, ku na sierto momentonan, Loke Dios uni, bo mester sa ku semper e mes un Dios ei ta keda deal ku e union ei. Sigur, sigur. Anto ora ei, bo ta bisa e ora ei ku ora ku, manera Reniska a bisa ora, ora bo outo tin problema, bo no ta bent'é afó. No. Bo ta drech'é. Si un mucha su baiskel tin problema, e ta drech'é. Si bo computer tin problema, bo ta drech'é. Ki ora bo ta bent'é afó? Ora ku e no ta sirbi mas, òf piesa a kaba ku no tin piesa p'e mas, òf un momento dado bo no por hasi nada mas. Pero e bon notisia ta ku den kaso di hende bo ta haña ku hende por razoná, manera nos a bisa hende por pordoná, hende por rekonsiliá, hende por kambia kurso di kosnan ku a kana robes, anto E reparashon e ta pusibel, pero manera m'a bisa dos banda. Pasobra hopi bia Reniska, bo ta haña bo ku e problema ku un di e parehanan, un di e partner di e pareha ke drecha kos, pero e otro ta keda stijf. I e ta stroba e ora ei e drechamentu di e matrimonio, pasobra mester ta ku nos ta den un crisis, nos ta den un problema, pasobra algu Apreciá, pode ser cu nos no a premirá, of un cos gewoon cu abo un premirá, pero el a bira un problema. Anto hopi bia ora e problema e surgi mi ta bisa nan tur bia, manera wak, Reniska, si por ehempel un cachó no deseá core drenta bo cas, ki bo ta haci cune? Saké pafó, toh? Claro. Wak, e cos cu a surgi ei bo ta deal cune, toh? Bo comprende? Ora un problema surgi, ke koe bo ta atendé? Bo ta haña bo ku dos, un pareha, relashon ta bayendo dushi. Un problema a surgi, nos ta bai fe otro. E ta ni lógiko. Bo tin ki atendé ku e kos ka drenta aden. Bo comprende? Anto ora bo atendé ku e kos ei, dos hende madurá, nan lo por yega na un momento kaminda nan ta bisa ku e kos aki. Nos ta rabiá, nos tin diferente, nos tin algun etapanan ferfelu ku crisis ta pasa den. Anto bo ta bisa e ora ei ku nos tin ki solushon'é. Pero atrobe mi ta keda enfatisá tur dos banda mester ta dispuesto i sa ku semper, kon di soy ferfelu, tin ora bo tin diamante den kas, Bo ta legu mai pa kana piki piedra di diabas. Bo sa Henry, wak, lokual ku bo a bisa den bo splikashon e ta klave, pasobra e ta para ketu na disposishon. Sí, e kos ta kuminsá. E disposishon di ámbos. Manera aki net den revista ta bisa, e mehor matrimonionan, dus e matrimonionan kristian òf e matrimonionan di hopi aña, Tur ta inkliná na konflikto ku ta afektá e bon funshonamentu di e relashon. Ke men tin momènt ku nos ta pensa manera e mehor matrimonionan ta matrimonio ku nunka no ta tin konflikto. Pero e revista ta bisa bo kinan ku ta juist kontrali. Dus tur matrimonio di hopi aña Ke men ta inkliná na konflikto. Dus, un matrimonio di kalidat ta esun ku ora problema lanta, e pareha ta disidí na enfrentá e problema huntu te ora nan haña e solushon. Wak aki, es asuntu nos ku e revista bisa ta hopi importante. Wak, bo sa ku tin ora. Ke enfrentá e problema huntu, Henry. Huntu ta, wak, promé kos. Konfrontá e problema. Bo sa ki nos a kustumá kore pa problema. Lag'é bai. Bo sa ku, bo sa ku mi tabata bisa den un charla ku mi tene un par di luna pasá, mi ta kòrda ki tempu basta ratu si, ku eigenlijk nos ta wòrdu eduká pa kore pa problema òf nos ta kustumá pa kore pa problema. Laat mi pone un ehèmpel masha simpel, no? Fe ora bo ta frei, no? Bo a drenta ku mucha muhé, ta resultá ku un problema a surgi, bo a kore kuné. Mi no ta sigui kuné mas. Ta resultá ku un di dos a, bo a drenta ku un di dos mucha muhé, problema a surgi, un momento aki bo ta hasi, lego mi a senti ki no ta kuminí mi. Bo ta pasa, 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 pasa. Despues na e di seis òf di shete, bo ta haña un ori ku esaki sí ta bon. Bo ta drenta kuné. Bo sa bai masha dushi mes boso a kasa. Kiko ta sosodé den matrimonio ora ku un problema surgi? Bo komo ki bo ta hasi? Sali na kareda pasobra bo a kustumá ku ora problema bini ami no ta sigui mas. Anto bo ta bisa p'esei m'a biso e tin e ber ku edukashon pasobra mayornan mester siña muchanan for di chikitu Pa nan mes na sierto edat ku nan por atendé nan kosnan, nan mes atendé nan problema, konfrontá problema. Ba buska un problema, regl'é. Hasi loke ku bo tin ki regla, regla e kos, pasobra asina bo ta siña kon pa konfrontá problema. Pero ora bo kore e problema ta keda i bo ta habi ku divorsio, ku tur tipo di kos. Un di nan manera a bista interesante ta Enfrentá e problema anto bosnan dos, pasobra e problema a afektá òf ta afektando e pareha. I ta p'esei ta e dos hendenan ei tin ki hèndel ku e problema. Des pero mi ta kere e ora Henry, e tin ke ber tambe ora fi bo kustumber di kas. Di kas, si. Dus for di na kas Kon bosan ta resolvé problema entre famia, entre ruman, mama ku tata, ki ehèmpel nan ta duna? Dus, eigenlijk ora bo bira grandi bo no ta bon, ta un kontinuashon di bo edukashon na kas. Ti kòrda bon, bo no por duna loke bo no tin, Henry. Manera mi ta kòrda dia nos tabata chikit, dia nos tabata yòn chikit, mi ta kòrda nos ta seis ruman hòmber, un muhé. No ta eksistí Reniska nos bai drumi na malu ku otro. Ma i ta pone bo parinan atendé e kos entre bosnan, pidi otro despensa si bo a faya òf algu, dje e bida ta sigui. Ta p'esei te awe bo ta haña por ehèmpel nos ta shete ruman, pero nos tur ta bon ku otro. Pasobra fi kas bo a haña atendé problema ora e surgi. Juist. Akinan nos tin un oyente ta bisando nos, by the way oyentenan, boso por app na libremente na seis ocho sinku kuater sero tres shete pa pregunta, komentario i bo por duna esaki via Facebook òf bo por yama na tres bia ocho sero dos sero sero òf app tambe na tres bia ocho sero dos sero sero. I nos tin oyente ta bisa nos akinan. Asina aki Henry. E ta bisa, Kiko nos ta bisa di e konfiansa? Sin konfiansa no por drecha matrimonio. Kon nos tin ku wak esaki? Dios a skapa a skapa di e hende aki? Wow! Wak aki, esaki e ta un bon pregunta, no? Wak, Bo metiende ta bisa, por ehempel, una bes ku bo a pèrdè konfiansa, bo no por hañ'é bèk. Pero ami sí ta kere ku e por. Bo sa? Wak, kiko ta loke ta trese deskonfiansa? Deskonfiansa ta bini ora ku bo akshonnan eigenlijk no ta kuadra ku loke bo ta aparentá di ta. Bo a komprendé? Bo ta pretendé di ta bon ku mi, pero bo tin un otro relashon aya banda. Bo ta pretendé di ta bon ku mi, pero bo ta flirt riba telefòn henter anochi. Bo ta pretendé di ta bon ku mi, pero bo ta hasi kosnan ku ta pone ku mi no ta konfia bo aktitutnan. Bo a komprendé? Anto ki ta pasa ku e deskonfiansa ei por hiba na konflikto. I hopi bia el a hiba na konflikto tambe. Wak, si bo no ta konfia un hende, e ta un problema pasobra relashon ta drai rondó i konfiansa. Awor e punto ta bini, bini Reniska i tambe esnan ku ta skucha, ku for di ora, laat mi bisa asina aki, deskonfiansa ta un proseso ta kana i yega na deskonfiansa. Eigenlijk fe ora ku bo ripara ku tin kosnan ku bo no ta komprondé òf bo no ta konfia, bo mester por hasié komunikabel entre nos. Si tin un kos ku bo no ta komprondé, bo mester por puntra. Anto pa bo hasi esei atrobe awor, mester tin komunikashon entre bosnan. No por ta, por ehèmpel, bo ta kasá ku hende rena, bo tin miedu di papia kuné. Bon ke bis'é nada pen rabia. Wak, ora ku hende pèrdè konfiansa den bo, bo por haña e konfiansa bèk, pero kon? Bo aktitut òf kosnan ku a hiba na e problema, Bo mester por demostrá pa un temporada largu ku eigenlijk ku mi sí ta mi sí i mi no ta mi no. Sa mi bisa bo promé bai seka reniska, bo mester sa ku ta na reniska ma bai. Si bo bisa mi por ehèmpel, bo sa kon dushi ma bai tal, e kos mester ta kuadra. Bo komprendé? Enton si e kos ei keda largu tempu, sa por ehèmpel, okey e hende aki, ey, E por ta digno di konfiansa atrobe. O tiende ta bisa ku esaki no ta posibel, pero ami si ta kere ke ta posibel, basta bo realisá ku bo no ke pèrdè bo matrimonio. Akinan un oyente ta bisa nos akinan ku e sa di kaso ku hende ta kasa trata bo dushi dushi Te na ora ku el a bai, nunka no tabata tin motibu pa deskonfiansa. Tambe un ta bisa ki na misa di pareha ku a kasa di nobo ku otro pa purba, pero nan tabata biba hopi infelis te ku nan a bolbe parti na malu ku otro. Ke imagina bo ta mira diferente kasas, no, André? Pues aki Deuteronomio yama mi no se tekst di memoria awo aki. E ta bisa bo no kasa di dos bia, no drenta ku hende di dos bia. Bon, bo sa Henry, esaki ta un kos hopi. Laga mi bisa bo, la la mi kabe splika si, la mi kabe splika. Wak, bo sa ta tin sierto problemanan i e problema a hiba ku boso a disidí na divorsiá. Si no bini nun kambio fundamental Ku un di boso of esun ku ta ku ta e ku ta ku ta e problema, mi ta yega na un punto ferfel un beki, ki ta pasa? Ora hende bini bek, e ta bini bek ku e mesun aktitut. Anto si e bini bek ku e mesun aktitut, e ta trigger e mesun reakshon. Bo sa kon bo sa kon bo por bisa ku e kos laga parse por ehèmpel bo ta kasá ku hende ki no ta no ta un hende ku tabata respetá Dios, hende no ta siguidó di Dios. Ta resultá ku bida bai malu. Si e hende ki bini serka Señor, e hende ki bira un siguidor di Señor, e hende ki a sa kiko ta amor, e hende ta tin un kambio fundamental spiritual, mi ta bisa ku tin chèns, no ta ku ta 100% tampoko, pero tin chèns ku e bida por pasobra e hende a kambia di direkshon. Pero si e hende no kambia di direkshon, ora e bini bèk, ta hunga dushi dushi un par di dia, despues djei e ta kai den su kobieu atrobe. Eksakto, eksakto. Ke men atrobe e ta depende e hende, mi ku na mi opinion personal pasobra por ta tin oyentenan ku ta skuchando nos por ta nan tin otro un pensamentu, enton klaro ku nos ta respetá esei, e mester ta e hende su konekshon ku Dios. Amen. Pasobra un hende no por kambia riba su mes, enton wak, Tin un dicho ta bisa den boki pueblo mes, Henry, Am, ya bo bieu no por bolbe na wea. Na tin e dicho ei ta bisa, kier ber bo nos tin moment ta bisa bo ku tin hende ku a drecha i de paso bira hopi mas mehor ku matrimonio a bira eksitoso i tin hende ku tòg den nan kaso no, ke e ta mará atrobe na e hende su konekshon ku Dios. E hende su konekshon, wak, wak. Bo ta bisa ku lain bai un tiki mas leu den e kaso aki, na kada etapa di bida un hende ta otro, e ta kambia, e ta desaroyá, e ta madurá. Bo por yama por ehèmpel ku un gai ka kasa ku binti piku aña, den su binti piku, trinta aña e ta loko loko, bla bla bla, nei ku tur na problema, el a kasa si, pero problema aki aya. Hopi bia bo ta haña bo e hende ku por ehèmpel atendé e kosnan Keda persistí ku e hende, hopi bia na edatnan mas grandi, bo ta, mi ta bisa semper sí, bo ta haña ku e hende ta madurá, e ta pasa den hopi kos i e hende ke por stabilisá. Ta bisa loke nos haña hopi bia ta, no ke ya, un bisa bes nos no a midié, ku tin hende por ehèmpel ku su pareha e no a biba bon. Despues basta rato hende ki ta bai ku otro pareha, bo ta bisa ku tòg kasa ku otro hende tòg bida a bai. Pasobra e kos ta gewoon ku, manera bo bisa no, kada pareha eigenlijk tin ki pone nan fundamento riba kua nan ta drai i tene nan na loke ku nan palabrá. Bo a komprendé? Anto na edat mas grandi hopi bia bo ta mas madurá Den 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 bida. Ta p'esei hopi bia ora hende hòmber afó hende muhé subi sinkuenta i piko aña kese tiende tòg ta bai malu tambe, pero despues di edatnan ei hopi bia un hende ta stabilisá. Yes. Bo komprendé? Yes. Anto akinan den e revista ta bisa bo, matrimonionan di bon kalidat tin mesun rekurso ku ta permití Nan haña solushon. Esei ta hablando akinan ku naturalmente tin momento ku e hermentnan di nan mes no ta sufisiente pa resolvé problemanan. Dus, anto ta sigui menshoná, e matrimonio aki mester buska yudansa eksterno i tin konseheronan i terapista di konfiansa ku por ta útil den situashonnan difísil. Awor, akinan mi ta para ketu, Henry, na dos aspekto ku e revista ta para ketu na dje. Unu, bin bèk riba e komentario dje oyente, pasobra kinan oyente ta bisa nos ku E hendenan aki ta hendenan kristian, ke men e konosé hende kristian pa años, pero tòg ta den e mesun Religioso. situashon. Sí. Religioso. Ah, ok. Komo ke men religioso? Splika bo bes. Religioso. Splika bo bes ke parti Wak, tin religioso, diferensha Henry. manera nos yega di bisa entre un religioso i un kristian. Aha. Bo a komprendé? E religio, e e e e e religioso Ta biba ku reglanan, biba bon etc. Pero e kristian ta e hende ku ta biba loke ku Dios ke. Un kristian hamas por trata su pareha malu, pasobra Dios Dios ta esun ku a stablesé pare a stablesé matrimonio i Dios ta esun ku eigenlik ta deal ku e amor Ke men ku loke ku ta sali for di bo, bo no por trata bo próhimo mal, ke bo por trapa bo kasá malu, lo bo ta onesto pa kuné, lo bo ta dil ku rekonsiliashon i pordon i sigui dilanti, perseverá. Ke men ku eigelijk e hende ku ta un kristian, Dios su plan ta sosodé den nan bida komo pareha tambe. Pasobra nan ta respetá otro, nan ta stima otro, nan ta zòrg pa nan famia, tantu finansieramente komo den tur forma, edukashon di nan yunan, pasobra e amor di Kristu ta den nan. Bo a komprendé? I ta p'esei mi ta bisa ku tin kosnan ku ta sosodé entre kristiannan, entre, laga mi bisa kisas entre religiosonan, ku eigentlik no mester ta sosodiendo. Yes. Tin diferensha. Anto esei tin ke ber ku fruta di spiritu tambe, no? Amen. Si. Oyente, felis tardi. Bon tardi. Bon tardi. Mi por bai off air? Off air? Ah, despensa oyente, nos no por bai off air awor aki. Of mi por laga bo papia ku Rafa, anto nos por tuma e pregunta off air. Pero no ku nos por bai off air awor aki ku e yamada. Ok, sorry, pasobra mi kier a bisa un kos anto si mi bai off air pa mi lo tabata mas safe. Pero e berdad. Ok. Danki. Ok, ta bon oyente, nos ta respeta. Mi ta tin gana di tende ke show Sí, ker mi ta bisa, sinti sí. curioso, pero ok oyente, nos ta nos ta comprende. Of bo por app nos na 685 4037, anto lo mi lesa e comentario tambe por. Ok, Bo? danki. Ok oyente. Sí, Henry, by the way, un saludo tambe pa Mitchell Silibi cu ta bisando nos un feliz atardi. Feliz atardi Mitchell y tambe un saludo pa Chiyana Isidora. Ok, bin bek Henry. E parti cu bo a bisa ey ta clave. Dus eigenlijk si bo mira bon un pareha cu ta cristian berdad ta manifesta e frutanan di spiritu Amen. Punto. cu ta Si e amor di Dios ta biba den bo, bèrdat, tin diferensha di personalidat, pero bosan por yega na otro Sí, mi ta bisa ku pareha kristiannan tambe no ta konfrontá problema, pero bo forma di deal den problema lo ta otro pasobra e ta guiá tòg p'e spiritu santu. Wak, e kos prinsipal den pareha, den relashon di hende, televidentenan i radioyentenan, Ta e asuntu di pordon, rekonsiliá i tene bo na loke bo ta komet n'e. Bo a komprendé? Manera dos hende ku ta un kristian, eigelijk si nan tur dos tin Hesus, ya, bo no por papia fásil di divorsio. Òf bo ta yama ku di un banda por ta un di nan no ta den e kos di Dios serio òf algu, e por yega na divorsio. Pero si tur dos tin Hesus i e spiritu di Dios, bo ta haña bo ku ora problema surgi, lo bo trata konforme loke Dios inspirá bo ku ta rekonsiliashon. Juist. Pero einan tambe ta importante, manera e revista ta bisa, buska yudansa. Esei tambe ta un punto. Sí. Akinan nos tin un oyente ta hasi un pregunta aki. By the way oyentenan danki pa konekta ku nos tambe via di app. E ta bisa kinan na edat mas grandi hopi hende no ke stima ni kasa mas. Dikon? Pasobra nan a bira muchu sabí. Wak aki, wak, wak, obia na edat grandi Bo ta habu ku diferente kategoria, no? Por ehempel, hende sinkuenta, bo por hende sinkuenta i piku aña ku a divorsiá, otro ta biuda, pasobra nan kasá a muri, otro gewoon nunka nan no a kasa, i bo ta habu ku, ya, esei tin esnan tambe pará tambe ku lo kasa, pero e hende no a yega ainda, bo komprendé? Anto bo ta bisa e ora ei, kada un ta den un otro un poseshon. Wak, un hende ku a pasa den difikultat den matrimonio i e matrimonio no a resultá, e hende no ta masha kouteloso pa e siguiente relashon. Anto, mi ta bisa na edat grandi, laat mi na bo ehèmpel, na sinkuenta i piku aña, kuarenta i piku aña, si bo haña bo ku un hende hòmber ta kana su so, ta pasobra tin algu ku eigentlik ku e ta su so. Of viceversa. Of viceversa, hende muhé, pero mi ta mi ta kohe spesífikamente hende hòmber. Bo a komprendé? Pakiko mi ta kohe nèt hende hòmber? Pasobra hopi bia bo ta haña bo ku e hende muhé ta e víktima. Mi ta bisa semper sí. E hende muhé, mayoria bia. Pasobra ki ta pasa, nos komo hende hòmbernan ta esnan hopi bia ku ta manifestá e fayo. Anto hopi bia e hende muhé por ta esun kousante òf ku ta yuda kontribuí, anto bo ta bisti ora ku tur dos banda bo ta kibo di? Poko kouteloso no? Sí, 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 sí. Sí, anto bo ta haña ku e ora ei na sinkuenta e piku aña un hende ta su so, no lubidá e hende ki skucha bon televidentenan, e hende ki a kustumá ku niun hende nada bis'é. Loke mi ta hasi ta ku mi a biba tantu aña ta esaki mi ta hasi, ta esaki ta mi forma. Anto na sinkuenta i piko aña bo no por dobla mas. Bo ta yaba ku dos hende ku no por dobla huntu ku otro. Bo a komprendé? I bo ta yaba, bo por yaba ku hopi frikshon. I ta p'esei mi ta bisa hopi biaha na edat grandi si bo haña un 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 partner. Ta a base di kombenionan fiho bosan tin ki drai, pasobra un hende ka biba su so hopi aña, en ta bai ta manera tempu e ta tin binti aña o trinta aña. Wanta un rato Henry. Feliz tardi oyente. Aha, feliz atardi. Anto ami lo duna mi nomber, Alejandro Wedervoort. Henry, ta di kas nos ta. Awel, laga mi bisa bo, danki Dios bo a kambia e bo palabra bisa ku dos banda. Pasobra si awe mi ta so, na mi 53 aña, ta pa e muhénan di Kòrsou ku ta bruto aki no, ku ta kere ku ora bo mira nan ta pa kriá bo ke buska nan, anto kon nan ta bisa bo si bo tin bo man ku pia bo mes nan ta hasi bo kosnan, kos ku no pasa hende nan bisa bo mi ke mira nan ni pinta, pasa montado. E Feliz tardi, danki pa bo komentario. Wak, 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 wak. Um, Wow, mi ta Henry. bisa, mi ta bisa ku um, Hopi bia of no bisa hopi bia ora bo haña bo ku e tipo di asuntu na manera e manera ki Alejandro a menshoná. Ora bo para ketu bo ta ripará ku un por ta ku e hende hòmber tin sierto profilnan ku e ke tin di un hende muhé ku a wòrdu formá Dor di edukashon, dor di loke bo ta mira rondó di bo. No? Bo mester sa ku loke nan ku lo bo ke pa eigenlijk pa e partner di bo tin, generalmente bo no ta hañ'é. Bo a komprendé? Anto bo ta mira ku hopi bia e partner ku bo drenta kuné, bo kasa kuné ei, e tambe tin su forma ku el a wòrdu eduká i e ta mira bida. Bo a komprendé? I ta p'esei ora bo hèmber ku bo san dos match, no por ta por ehèmpel ku bo sa wak, Rena wak, bo ta kasa ku mi pero mi ke pa bo ta la, mi ke pa bo ta ratatatatatatatata bum. Bo a komprendé? Laat mi kohe un ehèmpel masha simpel mes no. Tin diferensha entre nos yu Kòrsounan i bo por bisa esnan ku ta biniendo di otro pais. Anto pa ami mi ta bisa ku ku bo no por kompará. Mi sa bo ta komprendé, mi no por kompará pasobra kada un ta den un otro posishon. M'a laga mi pais, mi a bini kinan pa un bida mihó. Bo a komprendé? Anto esnan ku ta kinan, e hendenan ei ta nan mes. Pero bo sa, mi ta kere tin ke ber ku e forma ku nan a wòrdu lantá den nan kultura tambe, Henry. Sí, mi ta bisa ke ta malu, mi ta bisa ke ta malu. Mi ta bisa ke ta mal, pero esun ku sali su pais ta bini ku rasonnan spesífiko pa ke ta sali. Ke men ku un momento dado e hende ei, mi no ta kulp'é tampoko, e ta bini pa e por drecha su situashon i asta tin ora kria su famia. Mi sa bo komprondé. Anto ki ta pasa? Ora ku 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 bo kompará e e hende yu Kòrsou kuné bo bo kompará. So un momento dado si bo mira un hende pará den un pakus ta bende no. E hende ki ta duna bo un katedra di informashon so bon por sali sin kumpra. So e ta bendedó e ta. E tin su skillsnan bon pa pone bo kumpra. Kua ta bon? Pero ta abo no mester bira nan víktima. Awor e yu Kòrsou hende hòmber i mi ta di akuerdo ku Wade for di kas. Wak hopi bia nos ke pa e kasá di nos ta e hende ku kasi bo por bisa ta nos mama kuida pa nos. Anto si e muhé no ta asina e muhé ta sirbi. Anto tin ora ta nèt kontra lama na bo ehèmpel no, nos dos ta traha. Nos tur dos ta bin kas atardi. Kosnan di kas ki tin ki sosodé, Rena? Nos tin ki parti nan pasobra mi tin ku antes bo ta ku e hòmber ta bai trae muhé ta keda ka bo bo pisa hopi kos bo ta na kas henter dia pero ora ku nos dos sali no nos dos a yega kas Ta nos dos tin ki drai Si abo no por kue korant bay sinta to ambi drenta kushina. Anto, no, anto e ta na bo iritashon ora e kos wak. Nos tur a tra. Mi tambe tin ki wak e yunan. Ato wak ami ta sinta ku abo ta wak televishon mi tin ki laba tayo, mi tin ki hasi anto e ta lanta iritashon. Anto e ta trese su problemanan. Ta p'esei konflikto. òf krísis den matrimonio tin ora ta kuminsá riba kosnan masha chikí. Anto e ta terminá den problema. Ey, bo sa bo sa ki ta fèrfelu televidentenan ora ku un hende kuminsá traha riba bo nèrvionan. Ora hende kuminsá traha riba bo nèrvionan no, e ta kambia henter bo forma di trat'é. Bo forma di trat'é ta pone ku e ta sintié malu. E ta un problema, un problema a kuminsá forma. Anto ki ta sosodé un momento dado bo ta bisa gewoon e hende ki, e hende ki e ta kansa i bo ta haña bo ta wòrdu pushá tin ora pa eigenlijk yena e nesesidatnan ku bo tin ku eigenlijk ku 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 esun ta duna bo. E ta fafelu. Anto Henry mirando tempo ta bai laga nos anto tin algun tin un punto ku e revista ta papia di dje ku mi ke pa nos para ketu na dje tambe kaminda e ta papia tokante ki ora buska yudansa anto tipo di yudansa pasobra kiko ta e kos Henry tin hende bo ta e mira e kultura ta diferente atrobe. Tin hende ta bisa bo ku bida kasá ta bo mes tin ku bib'é. Niun hende no por siña bo kon biba, niun hende no por bisa bo kiko bo mester hasi pa bo por biba. Ta abo ta forma bo kasá, dus bo bibá kasá. Dus nan no ta kere den konseheria. Di otro un banda bo ta bin haña bo si ku bo tin ku buska konseho i tin hende ku a pasa den kaso ku nan a bai konseheria pero a resulta nan mira aki nan manera ta bisa na boka e pueblo mas mecha ku sebu ke men e ko a bira pió e ko a kambia ku konsehero a kaba ku su pareha anyway ta diferente kos bo ta haña bo kuné ku tin hende ta bisa bo ku no. Sinembargo, den e revista e ta rekomendá pa buska yudansa pasobra e por yuda bo. Anto, promé, ke men, ban bèk, ke men ta e dos kos ta ke mi ke pa nos ban para ketu riba dje, Henry. Ki ora bo mester buska yudansa? Ora ku yerbanan ku bo ta usa na kas no ta yuda bo. Splika bo mes. Pasobra den revista bisa usa bo mes rekursonan. Esei mi ta bisa bo no. Ora ku loke bo ta usa na kas no ta yuda bo mas. Wak, e asuntu di relashon entre hende e tin su komplisidat kuné. E ta un e por ta un poko kompliká. Den e sentido ta yega un kaminda ku e hende ke tende di bo mas. Ke men kiko bo bisa no ta drenta seka dje, loke ku e bisa no ta drenta seka bo. Ke bo yega na un un kaminda di konflikto pasobra ami ta haña asina aki, abo ta haña asina aki, nos no ta yega den un kaminda. Ei bo mester di un terser persona. Awor, pasobra pasobra nos niun no ta sabí riba tur kos. Bo sa tin un kaminda bo bo limite a agotá, el a kaba, bo no por mas. E e señor aki kon ku bo papia e no ta tende di bo mas. Anto ei si bosnan meta ta ku nos ke keda huntu tòg, bo tin ki hinka un terser persona, awe kos ta bini, e terser persona ku bo ta hinka den mester ta bon skohé. Te einan te punto. Kon bo por sa ta kua ta esun? Pasobra den e revista e ta bisa bo bèrdat, problemanan presentá ku ta kibra matrimonio ta falta di komunikashon, mal maneho di plaka, falta di yega na un akuerdo di kriansa di yunan, ke yunan tambe ta un faktor, mal uso di tempu, mal kustumbernan. Anto entre otro ora ku manera Henry a menshoná, ora ku tin problemanan di parehanan hóben, parehanan no a madurá, anto i nan e ta menshoná bèrdat, bo mes rekursonan, aseptá bo fayo i buska e yudansa. Pero e ta sigui menshoná mas abou den e revista, den buskamentu yudansa Henry, tin tipsnan ku bo mester para ketu seka Ken bo tin ku bai? Pasobra por ta mi den buska yudansa seka mi amiga. Manera nan ta bisa, bo kompinchi. Bo ta bai seka e hende ku bo sa ku ta bo banda pa duna bo rason. Wak, bo tin ke kuminsá na buska un un konsehero familiar ku eigelijk ta un profeshonal. Pakiko? Ora ku bo ta wòrdu formá pa ta konsehero familiar, bo ta wòrdu siñá tambe kon pa defendé bo mes pa bo no bira parti di e problema. Wak, ora bo ta konsehero familiar no, ta hendenan ku mester keda notral. Wak, si bo ta fout, So flat, den e kaso aki, loke bo ta hasi e ta robes, tal i tal kos. Abo tal tal, pasobra asina ku un un konsehero ta tuma parti, e no ta un bon konsehero mas. Bo no por tuma parti, bo mester ta neutral, pasobra ta p'esei a pone bo seka. E hende ku bo ta skohe komo konsehero mester ta un hende ku bo tin rekome, eigenlijk rekomendashon. Bo a komprendé pakiko rekomendashon? Guarda Paso. Marianne, promé ku bo bisa e motibu. Oyente, felis atardi. Felis atardi juffrouw, bendishon pa bo ke manera ku tin e programa i ta un kolega bo di bosan di Radio Delta da Rafa di Delta Sport Center. Ah, Bo sa tin un Rafa! tremendo tema, si, bo sa tin un tremendo tema, pero ku bosan indulgensia mi kier a aneksá algu. Mayoria bia no, Tur e kosnan ta ora bo haña un edukashon na kas ku ta chikitu, bo ta lanta tene na dje bini. Ke men e ora ei bo ta haña bo ku un komparashon bo si bo sa ku ban bisa ora bo ora bo ora bo ta bo ta na kabes di kas, bo ta na kabes di kas, abo ku bo señora den e kaso aki sa ku ora bo ripará ku por ta la bin kas kansá di no, bo ta bira man, bo ta yud'é ku ke hacer esnan den kushina ei. Anto a sabiendas ku bo un pareha konosé otro bon, ora un ta kansá i ora otro por ke un ta val en pa otro. Ta aparte di esei e parti mas prinsipal, na e manera humilde di mir'é, ta konosé otro pa evitá e e e e laga nos bisa e e e clashnan, e posibel clashnan ku por tin entre pareha. Algo otro tambe mi kier a trece dilanti, ta bon pa den e caso ayi como famia ke men tata na cabes, mama na cabes, corda guia bo yunan den e caso aki ora bosan cabi come, bosan laba bosan tayo, pasobra asina bosan ta yuda aporta pa evita tur posibel mal comportamento den famia. Ey mi kier aporta programa cu bosan dal bay ke bon trabou, e programa ta campeon. Bon bon siman bendicion. Danki bendicion danki Rafa pa bo comentario. Rafa a bisa algo clave cu nos a bisa na inicio, bo custumbernan di cas. Di cas. Ta pesey ki dia nan tabata bisa mi tabata scucha cu e cos di mas importa e cos mas importante relacion entre hende bon ta haña les p'e pa bira mayor. Ni nada dje kon ai. Pero eigenlijk, fora bo ta wòrdu eduká, eigenlijk ta ei bo ta wòrdu siñá kon pa ta un mayor. I ta p'esei e mayornan mester por pasa kosnan balioso pa e generashon ku nan ta laga atras. Bo a komprendé? Manera nos a bisa hoy, nos a bisa por ehempel rekonsiliashon. Mester ta kos ku den bo kas bo ta siña, bo ta wòrdu siña pa rekonsiliá. Den bo kas bo ta wòrdu siña, por ehempel, no paga malu ku malu. Den bo kas bo ta wòrdu siña konsiderá otro hende. Wak, tin e kos bo ta siña nan na bo kas, anto ora bo tin bo kas, ta esei ta loke bo ta hasi den bo kas. I ta p'esei e edukashon Di yunan ta importantísimo. Anto, bo sa, bo sa ki ta pasa, Rena? Mi ta bisa ki dia nei ku e problema di edukashon ta lo siguiente, nos no ta biba loke nos ta bisa. Gran bèrdat. Pasobra si bo ta biba e kos ku bo ta bisa, E mucha ta mira ku loke bo ta bisa no ta palabra so, sino ta kosnan ku por. Sa bisa sa ku bo ta No, volg bo ta, mi? loke ku bo ta Ba bisando komo aki ta ne? klave, Mi si. ta kòrda un bia un pastor a bisa un kos masha bunita, mi a keda kòrd'é semper, ku e mei trinta aña pasá asin, ta sinti algu ménos tambe. Un mucha a bisa su tata, Bo akshonnan ta grita asina duru ku mi ta tende bo stèm. E ta un, e ta un gran bèrdat loke bo ta Sí, bisa, anto mi ta André. bisa ta ei bo ta forma un komunidat. Skol por bringa kuantu ku nan ke, si na kas e kos no ta kana, loke skol pone kas ta ranka. Juist. I ta p'esei nos ta bisa tambe, wak, na skol ta siña bo inteligensia, Yes. Bo ta bisa intelectual. Dus Sí, sí. bo um, um, Cogni- IQ. cosnan cognitivo. Sí, cognitivo. Ate, ate palabra. Danki, André. Pero nan no ta siña bo inteligencia emocional. Anto si bo no, si bo no tin inteligencia emocional, bo tin un problema grave den, den hogar. La- Awo, Henry, no a por sigui bai riba e pidi, Lami pero na nos tin un ku bai kos riba e korti, parti un parti di kortiku e, prome, prome mi sigui wak. Sí. Dame na bo ehempel, no? Un mucha ku ora e ta lanta den kas, Ora e grita bati pia abou, bo ta ranka, bo ta dun'é loke ke ke. Sí. Ora e buska un problema, por ehempel, ku un ruman, bo ta bira semper ta e ruman ta robes, e no. Bo ta siña e mucha ei ku ora e bai den un relashon, e bai skol, unda ku e bai, si bo ta tende ku bati ta bati pia abou pa loke ke kier. So el a kustumá bati pia abou ke kier, bati pia abou ke men kier, anto ora e kos ta sosodé. Ora e kasa tambe, Te koi men kon. Te koi falando kuné. Òf bo mester haña formashon ku ta reformá. Mucha ta rabia por ehempel cuminsa tira moketa bringa. Bes e mustr'é ke koy no ta solucion. Ora e bai klas tambe por ehempel e ke señor ta den un clash y sa man pa wak manera si bisa manera den nos caso por ehempel kore semper pai a siña nos nunca no hisa man pa hende muhe. Grace ta no ruman muhe unico ruman muhe ku nos tin pero no tin man ki dale. Ora e azucar bo ta kue tene pasobra bo tin man ki dale. Ta koco bo ta siña fo'i na cas. Ora bo rabia, no saca man. Anto e parti importante, importante, Henry, pasobra nos tin cu bay riba e punto bek prome cu e yamada di Rafa, ta humilde y acepta bo fayo. Dus reconoce cu mi ta robes. Si for di na chikito den e educacion bo no ta reconoce ora cu bo ta robes, bo no sa di pidi despensa, bo tin un problema na grandi. Awor mi tin un oyente, Henry, cu tin un pregunta aki na. I nos tin ku bai tambe den e parti kon pa bo por rekonosé e bon konsehero. Nos tin ku terminá esei. E oyente ta puntra aki na Rami, Dikon ta konsehá un pareha ku diferensha di edat kasa ku otro? Dikon nos ta? Sí. Dikon nos ta Laga mi, laga mi lesa e pregunta bon. Sí, dikon ta konsehá un pareha ku diferensha di edat? Mi ta kere lo e ke men pa no kasa ku otro, pasobra segun e ta sigui, e e oyente sigui skibi, edat no mester hunga un ròl e ta haña. Fafelu! Wak, hendenan di mesun edat ta divorsiá. Hendenan di mesun edat ta keda kasá tambe. Hendenan kaminda hende hòmber ta mas grandi, un tiki mas grandi, òf hende muhé un tiki mas grandi, tin ta kasa, tin ta divorsiá. Bo ta haña bo ku hendenan kaminda e hende hòmber ta muchu mas grandi ku e hende, ta verschil di diesinku, binti aña. Ku nan ta biba ku otro. Aki nan e oyente mes oyente ta bisa esei tambe ku bo no por bisa ku nan ta verpleeg broeder of verpleegster. Wak, no esei so. Un homber di sinkuenta añ, por ehèmpel, ku un mucha di bintisinku añ por ta su yu. Kon e ta trat'é bo ta kere? Wak un kos ku e dushi ku bo ta hasi no ta bon. Wak, esaki ta e forma. So, e ta forma kaba, bo e ta buska moda di dirigí bo loke e ke. Anto abo ku ta un mucha yòn? No, pero ami den mi generashon otro ta mira un otro un kos. Bo ta bo konflikto ke ta bai. Òf bo tin ki bira gewon ku mi ta bira un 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 kon nan ta bisa un palabra mi ta bira hende ku ta hasi loke un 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 siguidó. Anto el ba bira yu. Anto ora bo bira yu. Tata, e ta bira relashon di tata ku yu after all pasobra un ta manda tap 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 loke ta pasa un momento dado e yu ei ta e nesesidat pa buska un kasá anto bo ta yaha bo ora ki ta kuminsá forsa ta kuminsá yalursheid ta kuminsá yen ku ta dal aden pasobra e mucha ki ta yòn mi tin miedu pa un gai yòn no wak e wak bo ta yaha bo ku tur tipo di kos visa versa tambe. Mi ta kere nos tin ku hasi un otro un parti dos di e e Sí, bo sabe pregunta ke ta ku usted ta bai ferfelu? deep, Henry. Sí, pasobra after all, pero awor tin parehanan ku tin verschil grandi tambe ka bai bon ku otro. Wak, tin kosnan gewoon ku pero, pero, mi ta bai atrobe, ora edat ta grandi, bo mester sa ku ora e hende muhé ta sinkuenta yei forsa, abo ta den 75 ta kabando. Ora bo yega ochenta e tin sinkuenta i wak un momento dado bo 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 buska un problema ei ku lo bo por deal kuné. Pasobra bo ta bisa e ta konsehabel, e ta un konseho, buska un hende mas o menos den bo renchi di edat ku no tin kambio di generashon. Despues di dies, dies piku aña bo ta haña bo kambio di generashon. Anto ei bo ta haña ku e difikultat, so kada generashon tin su kos. Mi por drai un mucha dje awor aki konforme nos generashon. Bo komo eksigié di dje pa e ta manera dia nos tabata lanta. Wak. E no ta funshoná. No, e no ta funshoná. Awor Henry, ban den e e punto último aki. Nos tin ku kaba e punto aki, Henry. Kon pa bo por rekonosé un bon konsehero? Sí, Pasobra m'a bisa. akinan tin un oyente ta bisa nos akinan ku tin hende pasobra nan a bai konseheria tambe, e konsehero a konsehá nan Trankilo. robes. Sí, sí, natural. Tin dos Dus kos. e tipsnan pa bo por No. rekonosé un bon Ta konsehero, p'esei m'a Henry. bisa awor, m'a bisa unu, Mester ta un hende profeshonal. Pasobra un hende no profeshonal por bira parti di e problema. Bo sa kuantu hende kumsa duna konseheria esku e sali ku e hòmber òf e muhé? Duna konseho, fall in love ku e hòmber òf fall in love ku e muhé. Si ta asina ei te kòp ei kaba nei pasobra bo no a wòrdu siñá kon pa tene un separashon entre mi ta konsehero i mi tin e kliente òf e hende ei mi dilanti. Bo ta haña tepnan kon, kiko, ki ora. Maginá bo por un ehèmpel, no? Mi ta un konsehero, mi ta bisa bo, ey, bo sa, ey, Reniska, nos ta ban sali awe nochi dies or, mi ta topa bo na un restorant pa nos bai sinta papia. Por ehèmpel, por ehèmpel, oné? O wak, wak, mi ta buska bo maña meinta, anto mi ta buska bo torto nos ta bai sinta un kaminda pa nos pa, wak, un momento dado ba subi tereno peligroso. Òf por ehèmpel, hende ta konta bo su kos, bo ta kai na su pena. Anto ba kai na su pena, anto un momento dado bo ta kuminsá sinti ku bèrdat e hòmber mes trata e muhé asina bèrdat òf muhé no trata e hòmber asina bo por esei ta pasobra bo no bo no tin e profeshonalismo. Pero si bo ta un konsehero familiar rekonosé, bo ta bisa hende kisá, mas e ku nan tambe sa nan tin problema si. Anto e kos ta ku e konsehero mester ta un hende ku ta tene Dios na kuenta. E mester ta un hende ku te wak. La mi mene, mi sa di un geval kaminda ku ta tin un señora e ta su so. E tin un par di ratu ku ku e ta su so, no? El a bai un konseheria. Bo sa ke sikólogo di kuné? Bo ta yòn ainda. Bo no tin un amigu? Wak ku amigu wak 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 pasobra bo tin nesesidat di bida seksual. Gewoon flat. Bai buska un amigu maske ta. Wak. Pa onderhoud. Onderhoud. Bo komprendé? Anto, mi ta bisa ku e konseho ei hamas por ta bon. Bo a komprendé? Pasobra bo ta bisendo bai un kos kontra loke Dios a bisa. Bo ta bai pa un onderonsje, bai un gai bèrdat, djis pa bo bai ba bo satisfakshon seksual, ta resultá ku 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 pa bo ta pa un ratu, Pero e gai si no tabata pa un ratu, bo ta ya bo boke ala afó, pero bon por ala afó, bo por haña bo den cosa ku nunka bo a pensa. Ke men tur kos ku hende ta hasi, bo ta un konsehero, bo mester un hende dirigí pa spiritu di Dios. I ta p'esei konseheria, mi ta bisa bo ku un un sikólogo òf un konsehero no kristian lo no por yuda un pareha. Esei mi ta bisa. Mi ta bisa si e ta konsehabel pa e hende aki ta respetá Dios. Juist, akinan den e revista, finalisando, mi ta djis lesa loke e revista ta bisa, konfirmando loke bo ta menshonando aki, Henry, terope, e teropeita mester tin Dios na promé lugá den su bida personal, anto e no mester ta un hende ku ta traha su so. E mester, e ta bisa, e konsehero kristian ta usa Beibel pa kontribuí ku felisidat di e hogar. Otro un punto ku e revista tambe ta menshoná, e ta bisa ku e terapista kristian lo duna e famia e seguridat ku lo e usa métodonan i téktikanan ku no ta bai kontra e balornan prinsipio bíbliko. E pida aki ta un pida hopi klave pasobra tin ora nan ta bisa hende hasi sierto kosnan ku eigenlik ta kontra moral. Ya, nos no tin tempu pa bai den esei, pero esaki tambe ta un punto pa para ketu riba dje. I nan ta duna algun versíkulo, ya, i nos tin ku kaba ku e versíkulo aki ku ta klave ke ta menshoná akinan Ku den Proverbio kapítulo sinku versíkulo diesocho, Manera un biná amabel i un gasèl grasioso, laga su pechunan satisfasé bo tur ora. Sea semper enkantá ku su amor. Ari bo ta lesa e otro tres tèkstnan ei ke ta bisa bo e Kolosensenan tres diesnuebe. E ta bisa, Esposonan, Stima boso esposanan i no sea amargá kontra nan, lokual ku bo ta ta menshoná awor ati. No sea amargá. Anto honra bo tata i bo mama pa bo dianan por ta largu. Ke men, Beibel ta. Tan tin tantu konseho, Henry. Wak, i tur, wak, no lubidá ku matrimonio a bini di Dios. Yes. El a bini di Dios, punto. Anto, pa hende no separá boso for di otro, e hende ei mester ta di Dios, pasobra Dios ta e fuente di matrimonio. Punto. Bo a komprendé? Pasobra e konsehonan ku bo haña serka un hende ku eigenlijk no tin Dios na promé lugá òf ku Dios no ta sentral den su bida, e por ta kontra Dios. Tòg, tur loke Beibel a bisa, si bo bai kontra nan, bo ta karga e konsekuenshanan. Korekto. Bo a komprendé? Tur kos tin konsekuensha riba dje. Manera, lami kue un ehèmpel, un poko tin, e tin yen ehèmpel ku nos por kue, i bo ta bisa ku si e hende tene loke Dios a bisa, semper e ta ganador. Amen. Dios ta fundeshi dje hogar. Amen, si. Dus, Mary, nos tin ku klausurá. Nos ora a yega, Eidu on ta bay kuminsá un djis aki, kermen nos tin ku klausurá. Akinan nos tin Milva Obispo ta bisa nos felis atardi rumannan i un siman bendishoná. Felis siman Milva. I tambe nos tin Mauricio Diomali ta bisa tremendo programa. Mi no ta kasá pero maya poko tips great. Bo sa, mi tin, mi tin sierto puntonan ku m'a skibi ku nos lo por a yega n'e, pero nos no a yega n'e. Mi ki menshoná nan. Bo tabata sa ku tin etapanan di krísis den pareha. Sí. Tin tambe konsehonan pa pareha den krísis. Por ta nos ta papiando awor aki, por tin parehanan ku ta den difikultat i tambe kon pa superá krísis di infidelidat. Esei jammer, tempo a bai laga nos ku nos no por ègt. Nos tin ku bin bèk riba dje otro un dia. Vooral esun último ku bo a bisi, kon superá krísis di infidelidat. Interesante no, oyente? Wow! Pero tempu no ta duna mas. Henry, danki pa ta huntu ku nos un bes mas ku e tema. Tempu ta bai muchu lieu. Sí, hòmber. Danki pa ta huntu ku nos, oyente. Mi tin ku bisa bo buska bo revista Prioridat di luna di yanüari ku ta trata e tema di Kon pa bo por drecha bo matrimonio? I por último, oyente, tin Beibel komo bo konsehero prinsipal den bo hogar. Sin Dios, oyente, nos no ta nada. Dios mester ta e prinsipio, Dios ta e fundeshi i Dios ta guia bo na esun ku e tin pa bo por haña konseho riba dje. Pasobra Dios ta usa hende, ha? Ora bo ta bai kasa no, e padrino òf e madrina ku bo skohe eigenlijk ta hendenan ku por drenta kaminda tin problema i yuda e matrimonio. Ta simplemente pa pronk. Bo a komprendé? Anto e ta hopi importante. Televidente, oyente, tabata un placer. Un saludo tambe pa Silvia Belioso cu a drenta ultimo que ta bisa jammer que la caba. Si Silvia, nos tambe ta eta jammer que la caba. Gera Brown ta bisa nos, yes, great. Danki pa boso sintonia. Oyente, no tin tempo pa mas. Ami Renisca Mutuel realmente tabata un gozo. Henry, un bes mas danki pa tei. Otro siman cu Dios ke. Na e mesun ora, na e mesun emisora, na e mesun plataforma ku bo ta sintonisando nos, nos lo topa ku otro tópiko di bo revista Prioridat. Chau chau! Aña nobo, prioridat nobo. Prioridat Januari 2022 ku e título Maneho di bo finansas durante di krísis. Un revista kargá ku informashon balioso manera semper bo a kustumá. Algun di e tópikonan lo ta, Kiko mi mester hasi pa baha di peso? Bo ke sa esei i mas? Kiko mas? E poder di un aktitut positivo i tambe E segundo binida di Kristu. Kon, ki dia i pakiko? Tur esakinan lo bo haña den bo Prioridat di Yanüari 2022. Buska di bo awe mes. Pa pregunta of pedido, app nos na seis ocho sinku, kuarenta 37. No lubida di skucha nos tur djadumingu live riba Radio Delta 92.7. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur.